Ахпа абур Еригьандиз атана. Еригьандай Ам Вичин тилмизарни са кьадар инсанар галаз экъечӀдайла, абуруз Тимаян буьркьуь хва БартӀимай це лугьуз рекьин къерехда ацукьнаваз акуна. Назаретви Иса патавай фейиди чир хьайила, къекъверагди гьарайиз эгечӀна: Я Иса, заз регьим ая, я Давуд пачагьдин Хва! Гзафбуру адаз лал хьухь лагьана, амма ада амайдалайни кӀевиз гьарайна: Давуд пачагьдин Хва, заз регьим ая! Исади, акъваз хьана, адаз Вичин патав эвериз туна. Къарагъ, викӀегь акъваз, — лагьана Адаз анал алайбуру. Ада ваз эверзава. Вичин аба хтӀунна гадарна, къудгъунна къарагъна, ам Исадин патав атана. Ваз Завай вуч кӀанзава? — хабар кьуна Исади. Заз вилериз экв акуна кӀанзава, зи Муаллим, — лагьана буьркьуьда. Алад, ви иманди вун сагъарна, — лагьана Исади. Адан вилериз гьасятда экв хтана. Гьамни Исадин гуьгъуьна аваз гьа са рекьяй фена.